Ҳа ҳҭнықалақь ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә еилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аҟәа ақалақь Ахадара акультуратә усбарҭа еиҳабы Наала Ҳашыг-ԥҳа. Лара изгәалҭеит аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу ари аныҳәа амҩаԥгара аҭакԥхықәра ду шрыднаҵо. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, рабацәеи рабдуцәеи знысыз, имариамыз амҩа атәы ҳәа азгәалҭеит лара. Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра рыдныҳәало еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәара ақәлом, урҭ аибашьра адәаҿы иаадырԥшуаз агәымшәареи агәаӷьреи рыбзоуроуп иахьа иҳамоу ахақәиҭра ҳәа азгәеиҭеит аҳҭнықалақь ахада. Егьа уадаҩра ҳахысзаргьы, зегь акоуп, ари амш гәырӷьароуп. Уи уадаҩзар акәхап ан лаҳәара зыҷкәын дҭахаз, аха дарбан ану сыҷкәын умцан еибашьра ҳәа зҳәаз, сара уи аҩыза дсыздырӡом. Нан, шәыдгьыл шәыхьча ҳәа игылан анацәа. Анызаҵәык дҟамлаӡеит, ҳаҷкәынцәа баша иҭахеит зҳәаз. Иахьагьы ргәы дууп, избанзар, рылала ирбеит рыҷкәынцәа зызҭахаз аиааира, рылала ирбеит иахьатәи аҳәынҭқарра, иахьыԥшыму аҳәынҭқарра, нагӡара ақәзааит Аԥсынра! Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа лықәгылараҿы дазааҭгылеит аибашьра адәаҿы афырхацәа иаадырԥшуаз агәымшәара атәы. Егьа аамҭа царгьы урҭ рыхьӡқәа хашҭра рықәлом ҳәа азгәалҭеит лара. Ҳара ҳажәлар ҳаԥсадгьыл ирхыргеит ашәарацәа реибашьра. 413 мшы ахлымӡаах иалагылан, аха гәкажьра ҟамҵакәа еибашьуан, гәкажьра ҟамҵакәа ԥхьаҟа ицон. Иагьаанагеит ҳара ҳаидгылара, ҳаиҩызара, ҳаибабара бзиа, Анцәа илыԥхала иагьаанагеит ари аиааира дуӡӡа, ҳара ҳгәы зладуу. Анаҩс имҩаԥысит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи акәашаратә гәыԥқәеи злахәыз аныҳәатә концерт. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.